Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aerdawq maqnar haq-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer gar mrluf-eu maqmuiq maqshawr-eu yawsanr deuq-euq garkawv mae. Dzeurlar ngae, tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer naef tiq mawr jawr-eu taedov-euq khawf, arnan naef yawjawf siq mawr par jawrlar-eu mae. Dzeurlar ngae, tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer jawr-eu naef khoermawr dov-ir-awr, guicoer ni ghae gar ir ir lar lar-aer ghaqnaq naq duq pov-ir-euq khawf, maqpov mawrnya-aer aer-eu, Ngar ngaq nae dovle-euq ngaq-euq nymr-anr ghofler ma laer aer-awr, ghof hawler ngae, nymr khoer nymr yav juir taq-awr, juirheu ni lavsav taq-euq uqtaf, yawf ngaef-aer jav-eu gar yamawr-euq mae. Khoermirnae, naef khoermawr aqyawf naeq-aer bijawr lar-eu laer, aqyawf navmaqtser cawv dzaeq-eu naef siq mawr-anr parsheuq caw laf-awr, tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer jawrduq dan taq-euq mae. Khoermirnae, tsawrhaq teughaq naef tiq mawr taef-aer jawr ngae navmaqtser, aqyawf-euq ardeuv artiv arsaq saq ngae doerdzaeq cawv dzaeq-eu mae. Teumirnae, yawr khaiq-eu yawr cawv-eu heuzir lafkhoer khoerlof-aer pyeuflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 31, yawhuiq 12 yawnyir 31 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Mirtsaq heu-anr uvlanr luf-eu ghaq-anr nymq-mr yarkhaq dar-euq aryamq tsaqlar-euq mae. Nymq-mr mirtsaq heu-anr uvlanr luf-eu ghaq yabi taedov taef-a. Aqkar nar, ngar nawmaf naeq-aer dawq ghawqmyani maqpar ngaeq ma. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq heu-anr uvlanr luf-eu ghaq larluf mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq khoertav baoq tiqpawf-iq maqjav laer Yeqsur aer-eu mae. Yarkhaq dar-eu-aq, mirtsaq heu-anr uvlanr-eu naef Saqdaq-anr yarkhaq darcaev naeq ghaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 19, yawhuiq 5 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, aqdui-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq pyeuf-eu ma. Aerkhawf, mirtsaqzaq dawqtawvluf khaq-iq-eu naef Saqdaq uvlanr-eu uqmov jawrluf mae laer siqnya ma. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar yawqha-euq yawlaeq tiqjeq-iq maqnoeq dov nya nya. Aerkhawf, ngar khoerlof-aer maqnoeq dov nya-eu mirnae, ngar mrshawr-euq tsawrhaq pyeuflar-euq maqngeur. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr yarkhaq dar-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer mae laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq-anr Beqsaqburlar laer khawf kur-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 25, yawhuiq 10 yawnyir 25-anr hawsher, yaqlanr tiq ghaq saqlaq lof-aer durlar-awr, kuirlaf yaqkhav tiq ghaq yawsanr ghaq lof-aer durlar nar, nuikhanr shir-awq. Aqcawq nymrsanr ghaq-anr Beqsaqburlar laer kur nar, aqyawf-euq miqsawr zaqdeuq-anr ngar dzaeq arnavni par kur doerdzaeq paq nga laer aer-eu mae. Paqliqsaer deuq yagaq ngae aer-eu, Tsawrhaq teughaq naeq-anr taedov ngae, naef Saqdaq Beqsaqburlar-anr ghoeghoe-aer taedov nga laer jadoer-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq yawqhar yawqha yawdoer janr-eu aqsurghaq mawrhaw te. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqhar yawqha ghawrmawr arsaer maqhaw muiq khawf, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-awr, khar lavsav muiq nya-eu lof-aer lavsav-eu maqngeur-aer, yawqha ghawrmawr-anr yawqha lavcawv-eu aqsurghaq jawr ta. Teulof-aer durni, naef khawf naef-anr ghoe-awr yawqha yawqha lavcawv-eu laer-aq maqjawr paq. Paqliqsaer deuq aqjox-aer noeq-awr, Nawr-aq, naef-anr ghoe-awr naef taedov nga laer aernya-eu nga. Yeqsur Paqliqsaer deuq-euq nuinoeq siqnya-eu mirnae, Paqliqsaer deuq-anr aernaeq-eu, Mirkhanq tiq khanq lafkhoer jawrgar nae armur birpav-awr muir nar, mirkhanq khanqcoeq coeq-ir taef-a. Armur birpav-awr muir-eu meuq-aq, yawqmeuq navluf khawf meuq maqsaq nya-aer meuq coeq coeq-ir taef-a. Maqtsaq maqjoer ler-eu nymrkhanq yawqkhanq navluf khawf maqyaer pyeuf-ir sav-ir taef-a. Naef Saqdaq, naef Saqdaq-anr taedov nar, yawqhar yawqha birpav-awr muir-eu mae. Khoerlof-aer janr nar, Saqdaq aqyawf uvlanr-eu jeq Aqjox-aer iqnya nmr. Naef Saqdaq pyeuf-eu Beqsaqburlar-anr ghoeghoe-aer ngar naeq-anr taedov-eu ngeur nar, nawmaf-euq zaqdeuq lawr nae aqsurghaq-anr ghoeghoe-aer naeq-anr taedov la? Khoermirnae, aqyawfmaf nawmaf-anr yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf taef-a laer, Yeqsur Paqliqsaer deuq-anr aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf-euq lafkhoer jawr-eu tiqpav na deuq aer-eu, Aqyawf-aq, naef Saqdaq-anr uvlanr-eu ghaq pyeuf-eu naef Saqdaq Beqsaqburlar-anr ghoeghoe-aer naeq-anr taedov nga laer, Yeqsur-anr jadoer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq nae yamawr-euq jeq, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 3 hawr 9, yawhuiq 12 yawnyir 3 hawr 9 lafkhoer aer-eu, bisiq bimawr-eu yawqjeq yawq-anr ngar yamawr-euq ma. Ngaq nae yamawr-eu jeq heulof-aer mae. Naef Saqdaq pyeuf-eu byavyanq yanqma dovle gar mawr-euq ma. Uqduq siqsiq tsof-awr uqcoer tser coer tsof-eu nerceuvni ghae-eu mae. Aqyawf-euq uqduq siqsiq luf, shuir uqkhov siqsiq khovluf mae. Aqyawf-euq dawqmiq nae mq-anr caeq-eu aqguir smq bymr-anr nae tiqbymr ya uiq-awr, mirtsaq heu-euq khoertav juif ka ghae lef-euq mae. Byavyanq teumawr aqnyir ciq-eu laer ghae-eu yaqmiq aqbur khoerghaq-euq zaq bawdov lef nar, zaq khoerghaq-anr jaq-eu laer, yaqmiq aqbur khoerghaq-euq maeqshi yawfluf mae. Yaqmiq aqbur khoerghaq aqkar smr gawqyoeq nae tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr uvlanr-eu aqli tiq ghaq ciq-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq aqli Miqyaer jawrgar khawr-eu, aqyawf-euq nuirmanq jav gar biciq davlef-eu mae. Khoernar, yaqmiq aqbur khoerghaq bawrtsanq bawrdanr-anr caevjawr ir-euq mae. Khoernar, Miqyaer aqyawf-anr 1260 nan bosav-eu laer, aqyawf-euq jawryar lavsav taq-euq mae. Khoerngae, mq khoertav guirdeuv deuv-eu mae. Mirkeqlar khawr-eu aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq byavyanq khoermawr naeq-aer deuvcae cae-eu mae. Byavyanq khoermawr khawf, aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq sheuq-awr deuv-eu mae. Byavyanq-euq armaf deuq Mirkeqlar-euq guirmaf-anr maqdeuv ghaq nya-aer, yawqha-euq jawrduq hawr-eu aryaq byaer-awr yacaev-eu mae. Byavyanq khoermawr hawr-eu aqyawf-euq guiryaq mq khoertav jawrkhar maqpar ya-a. Mirtsaq khoertav bafjae ka lef jir naeq-eu mae. Aqdaq Erbav-anr murya shuir ya-euq byavyanq pyeuf-eu arlawr teumawr mae. Arhu-euq arlawr khoermawr pyeuf-eu naef sanqpaq naef Saqdaq laer kur-eu mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq-eu byavyanq yanqma pyeuf-eu teumawr mae. Teumawr hawr-eu aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer dawqtawvluf mq khoertav-anr maqbi jawrni mirtsaq khoertav bibiq ka lef-eu mae. Yorhaq jeqzaq yawqmawr yawq tiq mawr-anr parya mawr-euq mae. Yorhaq aer-eu, Ngaq nae yamawr-euq jeqzaq yawqmawr yawq teumawr-aq, khaqyuiq-anr dur-eu mae. Aqkuir-aq, khaqkhmr-euq aqkuir-anr dur-awr, khaqmae-aq, arlaqjaq shir-euq khaqmae-anr dur-eu mae. Byavyanq aqyawf-euq baoq nuirmanq hawr-eu huiq-eu aryaq, jeqzaq yawghae heumawr-anr bifnaeq-eu mae. Jeqzaq yawghae heumawr-euq uqduq tiqsiq-anr shirtaw taeqni lavnar taq-euq gar ngar hawmawr-euq ma. Aerkhawf, shir paq-aer diq nar taq-euq markhaeq khoer taqler-eu mae. Mirtsaqzaq dawqtawvluf zanqler jir-awr, jeqzaq yawghae heumawr-euq maeqnan cantae ghae-eu mae. Byavyanq nae jeqzaq khoermawr-anr aryaq bifnaeq-eu mirnae, aqyawfmaf byavyanq khoermawr-anr uqduq tanq-awr, jeqzaq yawghae heumawr-anr khawf uqduq tanqtanq-aer aer-eu, Jeqzaq yawghae heumawr-anr dur-eu aqsurghaq jawrlar. Aqsurghaq aqyawf-anr guirdeuv deuv ghaq nya lar laer aer-eu mae. Yorhaq aer-eu, Khoerngae ngar mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mq-anr nae yafka le luf-eu gar yamawr-euq ma. Aqyawf-euq aqlaf-anr li-eu maqbaw-eu duqkhanq-eu manqtawf tawfdur khawr-eu smrcav cavma tiq khmq yurluf mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 2, yawhuiq 20 yawnyir 2-anr hawsher. Aqyawf naef sanqpaq khawr-eu naef saqdaq pyeuf-eu byaqyanq arkhof arlawr khoermawr-anr nyaef-awr, 1000 khof byanni paftawf taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dov anr-eu arlawr teumawr-anr Sanqpaq Miqyaer aernaeq-eu, Nawr teulof-aer mr-euq baqdanae, khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr nawr yadaq mae. Jeqzaq dawqtawvluf-eu lafkhoer, nawr taef-aer heulof-aer yaqkhaer yaqnaeq-eu gar yadaq taef-a. Nymq-mr nae danqbae-awr, nawq-euq uqmav mirtsaq-anr ciqdaq-awr, joejoe-aer can-awq. Maqshir tiqyir nawr mirtsaq yadzaq taef-a laer aernaeq-eu mae. Aqda Erbav-anr murya shuir ya-awr, iqbax bimr-euq baqdanae yarkhaq darnaeq-eu mae. Arlawr teumawr naef saqdaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, tiqnan keuvlar ngae, li-ir-euq maqbaw-eu duqkhanq-anr nyaef anr-awr, 1000 khof kalanr anr taq-eu gar yadaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arlawr aqyawf-euq jaqmyawf nae Erbav-anr maeqshuir shuir tawv-eu lof-aer, Kali-euq lafkhoer shawrjaev ni ghae-eu nawmaf-euq nuima khoersiq byov-ir gar ngar guv mir-a laer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef saqdaq gar aq jov-aer mr-eu nga. Naef saqdaq khawf, Jarlif siqnya mae. Aerkhawf, aqyawf ymqlaeq-eu mae. Maqtsaq-aer ymq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof lafkhoer boftaq-euq deuv, Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 9 khawr 11, yawhuiq 4 yawnyir 9 khawr-eu 11 lafkhoer khawf boftaq-euq mae. Naef saqdaq Yeqsur-anr lawqhaw-eu laer Yeqlursaqlaeq-anr sheuqghae-awr, uqduq tanqnymr nymrma-euq khaqboeq-anr gordzaeq dzaeq-eu canr-anr sheuqdav lef-awr, heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar, heugar nae cawqka ghae-awq. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae laer shuir-eu mae. Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae laer aer-eu heudeuq, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 91 yawnyir 11 khawr 12, yawhuiq 91 yawnyir 11 khawr-eu 12 lafkhoer boftaq-eu gar aerkeuv taq-euq mae. Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar, heugar nae cawqka ghae hawsher. Nawq-euq aqkuir khaqlo-anr maqya ga yaw-ir ni, aqyawfmaf nawq-anr ciq taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, dirdaq mardaq-aer aqsurghaq cawqka ghae-eu jawr ta. Cawba-eu ghaq parjawr lawhawr khawf, dirdaq mardaq-aer-aq, cawqka ghae gar aqsurghaq cawba-eu parjawr ta. Yanr-eu lafkhoer maqyaef maryaef-aer lavlaeq-awr gaka-euq gar lawnmr khawf, cawba-eu jawr taef-a. Teumirnae, naef saqdaq Jarlif siqnya khawf, maqtsaq-aer ymq-eu mae. Teumirnae, Aqdaq khawr-eu Erbav khawf, nawnyaf Miqyaer-anr durlar-awr, yawmuiq yawdoer tserpav nyalar taef-a laer, Miqyaer siqnya-eu mirnae khoerlof-aer aertaq-euq mae laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Erbav arsiq khoer yapyav dzaq-awr, yasiq tsawrganr anrlar lawnmr-aq, maqgar duidui taef-a laer Erbav noeq-eu mae. Teumirnae, laeqyir dzeur taq-euq heugar hawngae mawrlar-eu mae. Erbav iqbax mr-euq baesanr ghaq-anr maqtaq huiq, maqtaq manrni Miqyaer-anr durlar-awr, yasiq tsawrganr anrlar gar geufmawf-eu mirnae yawlaeq laer heugar mawrlar-euq mae. Miqyaer nae baedaef naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr-awr, aqyawf-euq dawq narhaq ma laer maqnoeq-eu mirnae, mrlaeq-eu yawlaeq iqbax mr-euq heugar mawrlar-euq mae. Teulof-aer shuirtawv-awr bimr laeq-eu Saqdaq-euq maershuir teugar mawrlar-euq mae. Teumirnae, naef Saqdaq gar mr-eu tiqpawf-iq maqshuir maqdawr, dawqtawvluf yawcawv taef mae. Tiqpawf-iq maqtsaq maqdawr-a. Jaqmyawf maershuir dawq taef mae. Lavcawv-awr bicawv-ir ni taef-aer mr-eu mae. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr khawf ymq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 22-awr 23, yawhuiq 7 yawnyir 22-awr 23 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Arsaq saq-eu arnan tsawrhaq ghawqmyani ngaq-anr, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr Miqyaer gharduq ngaeqdan-awr, nawq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr naef-anr taedov-eu uqtaf, nawq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr zanqler paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq mr-euq maqngeur-a lor laer aerlar taef-a. Teulof-aer aerlar ngae, ngar aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq ma. Zanrdawq khofdawq-anr leur-euq jeq mr-eu tsawrhaq-or, ngar nawmaf-anr maqsiq nya nya. Ngar jawrgar nae dov-ir-awq laer aernaeq taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ymq-awr maqtsaq maqdawr-aer mr-eu naef Saqdaq-euq zaqdeuq mae. Naef Saqdaq myawf-eu mirnae, ghaqyaq ghaqkhaer deuq khawf myawf-eu mae. Teumirnae, arsaq saq ngae nan, yarkhaq dar ngae nan-anr, Yeqsur tserpav birpav-awr, aqdir Kalizaq maqngeur-eu deuq hawr-eu naef Saqdaq-euq zaqdeuq-anr, ngar nawmaf-anr maqsiq laer aernaeq-awr, siqbuir lanma-anr bipuf ir-eu mae. Aqda Miqyaer-or, Aqda uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf. Nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanr ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngar jan. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.